Julian Tuwim o panu Tralalińskim. W Śpiewowicach, pięknym mieście, na ulicy Wesolińskiej, mieszka sobie słynny śpiewak, pan Tralisław Tralaliński. Jego żona Tralalona, jego córka Tralalurka, jego synek Tralalinek, jego piesek Tralalesek. No a kotek? Jest i kotek. Kotek zwie się Tralalotek. Oprócz tego jest papuszka, bardzo śmieszna Tralaluszka. Co dzień rano, po śniadaniu, zbiera się to zacne grono, by powtórzyć na cześć mistrza jego piosnkę ulubioną. Gdy podniesie pan Tralisław swą pałeczkę, tralaleczkę, wszyscy milkną, a po chwili śpiewa cały chór piosneczkę. Tralala, tralala, tralalalala, tralalalala, tralala, tralala. Tak to pana Tralisława jego świetny chór wychwala. Wyśpiewują, tralalują, a sam mistrz batutę ujął i sam w śpiewie się rozpala. Tralala, tralala, tralalalalala. I już z kuchni i z garażu słychać pieśń o gospodarzu. Już śpiewają domownicy i przechodnie na ulicy. Śpiewa szofer, tralalofer i kucharka, tralalarka, pokojówka, tralalówka i gazeciarz, tralaleciarz. I sklepikarz, tralalikarz, i milicjant, tralalicjant, i adwokat, tralalokat, i pan doktor, tralaloktur. Nawet mała myszka, szara tralaliszka. Się boi kotka, kotka, tralalotka. Siadła sobie w kątku, w ciemnym tralalątku, też piszczy cichuteńko. Tralala, tralala, tralaleńko.